Merci, Här President. Fir d'éischt wëll ech soen, datt mer als csv dëse Gesetzesprojet begréissen an och d'Schafung vun dëser Administratioun. Ech mengen, si spillt eng wichteg Roll am Liewe vu ville Leit. An et ass och wichteg, datt déi Roll esou professionell an esou seriö an esou efficace gemaach gëtt wéi nëmme méiglech. Et gouf scho gesot vum Rapporter, dës Administratioun soll dozou bäidroen, datt déi Demandë méi séier, méi effizient traitéiert ginn. An, an dat gesi mer natierlech och als eng wichteg Roll vun där zukünfteger Administratioun, datt se och dee Roll vun dem Sensibiliséieren huet. Dat heescht, et sinn nach ëmmer ganz vill Leit, déi am Fong Usproch op esou eng Hëllef hunn, déi se awer net huelen. Mir hunn eng Rei Mechanisme schonn agefouert, fir déi Saachen automatesch unzekoppelen, mee et sinn nach ëmmer e grouss Unzuel u bis zu, jo, e grouss Unzuel un Demandeuren, déi am Fong eligibel sinn, déi déi Aide awer net ufroen. Dat heescht, et ass och eng gewëss Visibilitéits an Ëffentlechkeetsaarbecht, déi dës Administratioun maache muss. Et gouf scho gesot, 32 Milliounen a Form vun Aidë gouf ausbezuelt 2024, 20.000 Virementen pro Mount an 78 Leit, déi an dëser neier Verwaltung wäerte schaffen. Dat erfuerdert natierlech alles och e gudde Management an dowéinst ass et och gutt, datt eng nei Direktioun dann esou rekrutéiert gëtt. Ech wollt nach eng Kéier op de Punkt vun den Délaië kommen. Dat gouf nämlech an den Avisë e puermol erwähnt. Notamment gouf ervirgestrach, datt 31 Prozent vun den Demanden iwwer 20 Woche brauche fir traitéiert ze ginn. Wann ee bëssen, et gouf rezent eng Question parlementaire, wou och op déi Grënn dovunner zréckkomm ass an notamment ass ee wichtege Punkt dovunner, datt och vill Dossieren incomplet sinn, 20 Prozent. An ech mengen, datt ee dee wichtegen Deel vun der Léisung ass eben och, datt mer d'Digitaliséierung séier no vir bréngen. Wann déi Demanden digital erabruecht ginn, ass et manner wahrscheinlech, datt een eng Pièce vergësst. An natierlech, datt och verschidden Informatiounen duerch de Prinzip wéi once only dann direkt bei der Administratioun kënnen agedroe ginn. Wann een och eng Kéier kuckt un den Unzuel vun den Affären, gesäit een, datt déi, datt déi nei Affäre relativ stabil sinn, mee datt d'Révision annuelle an d'Changements déclarés vun de Bénéficiairen notamment den Haaptdreiwer si vun den Unzuel un Traitementer, déi all Joers musse gemaach ginn. An do spillt, mengen ech, d'Digitaliséierung wierklech e ganz wichtege Punkt, datt een déi Changement, déi d'Beneficiairë selwer ginn, respektiv déi Révision annuelle, fir datt déi méi séier a méi efficace kënnen evakuéiert ginn. Dann wëll ech och nach präziséieren, ech mengen, mir haten hei an der Chamber am Dezember och e Gesetz gestëmmt, wat nach eng Rei Simplificatioune virgesinn, ech mengen, dat war leschten Dezember, och dat misst hei Hëllef bréngen, fir déi Délaië erofzebréngen. Voilà, op deem hoffen ech, datt mat dësem Gesetz a mat deenen Ännerungen, déi scho beschloss sinn, a mat der Digitaliséierung, déi nach dréngend muss no vir gedriwwe ginn, dëse Gesetzesprojet dozou bäidréit, datt d'Hëllef méi séier do ukënnt, wou se och gebraucht gëtt. Soen ech.